Bara Føroyalandi eina ferð so statt. Alt sum prestur segði, tað var vist og satt. Fingu báðar brokkmenn allir litu á. Ja, so einfalt var tað tá. Sektus og Sekterius, Sektus og Sekterius. Predikantar nógvir og mormonellar, allir rópa vinur kom. Jú, teir gomlu hjálptu seg við prest og degn. Bønhús ella kirkja vóru stavnað tekn. Nú hvør maður sjálvur prestur vera vil, prestur dugir einki til. Sektus og Sekterius, Sektus og Sekterius. Predikantar nógvir og mormonellar, allir rópa vinur kom. Syðsta dongur farin er at hugsa um, hvussu vorðið var við okkar forfedrum. Sungu teir í helgardýpi ella, ja, vunnu teir upp himnastað. Sektus og Sekterius, Sektus og Sekterius. Predikantar nógvir og mormonellar, allir rópa vinur kom. Vóni eg um eina ferð vit biskup fá, hann tað megna fyri okkum greiða má. Er tað so, at bara stakkvør sektarist í himni eigur inni vist? Sektus og Sekterius, Sektus og Sekterius. Predikantar nógvir og mormonellar, allir rópa vinur kom.